ho fatto sceglie no bravo, mi ha fatto sceglie bravo, mi ha fatto sceglie, questo beves va pure un melo non ho scelto la mano, non ho scelto nattoooo non ho scelto nattooooo che ansia di che c'è dietro che brutto partimento prima au au caca del caccio guarda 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 che merda che schifo però ragazzi non si può giocare così no siete merda no se ne vanno più lo abbiamo scelto naschino da merda ma perchè te pelle fuori? ma chi è de merda? vabbè pensavo peggio o no? no Dio è peggio io sto di partita inizio dai vuole un pozzo de merda io sono uscito di fuori nooo non gira la marina dai eh Franci non va la marina cioè gira da sola eh baliato il gigigno raga mi hanno ripartato meno uno ma chi ha poi il rigiuto è tuo? meno dieci la marina non va un cazzo la mia eh io c'è la sessata tu amo se li passassi inizio infatti vincerei a sta gara no no perché passare io qui? infatti ci riprendi un po' ma maa ricava tu di merda no sta mattina è l'editi ma cazzo bisogna scegliere mattina sempre prima del tempo sennò non vanno un cazzo quelle che vi danno loro io lo prendo quell'altro no troppo stò avvenendo la spmarket no vabbè guarda ma non mi sale no vabbè in segreto raga qualche salita no cioè non so qui all'ottima aspetta è morito raga ma non ci arriva la sopra la mia raga raga non ci arriva la sopra raga non ci arriva la sopra io sono salito perchè mi sono un po' di scia eh amore infatti a me non sale io non riesco a farla questa lei viene più dietro lei viene più dietro lei viene in corso raga riporto porca droia siamo sul sesto e ho perso tutto oh donnelly quinto ci arriva sempre oh no raga non mi arrivo a me chi è primo? il mignottone è primo boh come sale raga non riportiamo a mignottone eh io non posso perché non ci arrivo non mi è passato prima non ci arriva la mia magia stiamo qua eh a me qua non arrivo infatti venga non arrivo ci faccio proprio tutto il piano in corso muoverlo io mi metto qua a mezzo al cazzo mi metto qua a mezzo al cazzo mi metto qua a mezzo al cazzo non tiro solo ma vabbè la mia magia non arriva non arriva nooooo cio io dico ma che cazzo mi metterò a fa' se i macchini, perpezzo non arrivo mi sono rigirato, ho preso lo spigolo mi hai recuperato avevo preso lo spigolo andiamo a prendermi la scia a me, io infatti ho preso fino a giù giù la rincorsa ma non mi sale proprio che scherzo che me fate?